Ŋutilã kple ʋu ye menye. Nyemenya gbe si gbe wotsim o. Nyemenya gbe si gbe maku o. Ne zã do memlɔ anyi ɖe, nyemenya ɣekaɣi mafɔ o. Nyemenya nu si ava dzɔ o. Viviti me míele, nyemenya ame siwo nye futɔwo, nyemenya ame siwo nye lɔ̃lanyewo. Eya ta medi be matsɔ nye agbe na wo, be nanye nye kekeli, elabe wo.